Da ni'n edrych ar Rhagbrawf 8 allan o 9 yn fan hyn yn yr Adran Iau ar stondin rhyd 1. Mae Rhys James Davies o Gymru o'r Alban y daw stondin 2 sef Alistair Davison ar 3 Dominic Chetwynd o Gymru, Sam Bridgewater o Gymru ar 4 ar 5 Brian Jones o Gymru ac Amy McNeill yn y pen draw ar stondin 6 yr holl ffordd o'r Alban. Weles i Amy McNeill yn cystadlu ddoe ar y trin glân, felly hithe yn ymroi i bob math o sgil lle mae'r Cneifio trin glân yn y cwestiwn, a mae'n braf iawn gweld hynny. A mae'r bobl ifanc yma yn debyg o adeiladu gyrfa yn seiliedig ar y sgiliau maen nhw'n arddangos heddiw. Cymryd pwys maen nhw ar hyn o bryd, fel y gwelwch chi, ac Rhys James Davies yn fan hyn ar y stodiau hirio na lawr cefn yr ail o 2 o wyn sydd yn mynd i ddod allan o'r gorlan, a mae'n bwysig iawn, mae cymar gyda fe yn y gorlan. Mae pawb a person yn y gorlan sydd yn cadw llygad lawr yr rhes. Mae'r Cneifiwr yn canolbwyntio ar ei oen fo'i hun, ond mae'r cymar yn gallu deud lle mae arni o ran cyflymdra o gymharu â pawb arall, a hefyd mae'n gallu hwyluso yr oen i ddod i afael y Cneifiwr. Diolch yn gallu gwneud gormod o ran hynny, neu mae o'n twyllo. Ond ar hyn o bryd, mae'n edrych yn dda iawn ar lawr yr rhes, 2 oen allan gan bawb. A beth ni'n sôn am felly o ran gyrfa, chybod, mae'r wyn yma'n mynd i gostio rhywbeth fel 520 falle i'w Cneifio. Felly mewn diwrnod lle mae dyn yn adeiladu i niferoedd os liciwch chi yn Cneifio 200-300 y dydd, mae'n arian da i wneud yn y byd Cneifio, ac wrth gwrs mae gyrfa yn bosib ar hyd y lled y byd. Fel mae'r tymhorau yn newid, a chi'n symud efo'r tymhorau o Gymru falle yr holl ffordd drosodd i Sela Newydd, ac wrth wneud hynny'n adeiladu profiad. A Sela Newydd ydy'r lle lle mae pawb isio mynd mwyn mireinio ei crefft o ran Cneifio. Rwan ta, y trydydd oen allan gan Ryan Jones ar stondin 5 a ar 2 hefyd Alistair Davison o'r Alban allan efo'i trydydd oen. Gan i weld sut hwyl maen nhw'n gael. Alistair Davison rwan just yn agor y bol fanna. Mae'r wyn mae gyd wedi cael ei paratoi yn y cefn. Wedi cael ei tocio, ac un trawiad wedi mynd ar draws y bol i amddiffyn y tethu, a mae'r wyn yma wedi cael ei darparu gan ffermwyr lleol. Wrth gwrs, mae'n enwau ffermydd chwedlonol yr ardal i'w clywed ar restr Nanthu, Cwmarirog, Pyrgad, Cefndraenog, felly Garn, Hafod y Garreg, Hirnant, Hendre, Blaen Milo, a wedyn un o'r bobl mwyaf adnabyddus yma yn y sioe fawr, Rob Powell, Blaen Bwch, wedyn Cwm Bryn, Maes Gelli, o Talog. Mae'n ddiddiwedd y dyn gwir, ac mae'r wyn eleni, medden nhw, pawb sydd wedi cael golwg arnyn nhw o'r safon ucha, maen nhw wedi weld ers talwm sydd yn braf iawn. Maen nhw wedi bod yn hawdd iawn i'w Cneifio. Mae yna gynyddiad da arnyn nhw o wyn sydd wedi cael ei geni y mond eleni yn mis Mawrth ac Ebrill. Nawr te, sydd mae'n mynd Cneifio taclus iawn efo'r oen yn llonydd gan Dominic Chetwynd y fanna, a wedyn Amy McNeill, y ferch arall, fydd drawn y pen drawn, cael hwyl arni, rhoi oen i lawr y fanna. Ond dyma ni Dominic Chetwynd y fan hyn, jyst yn gorffen yr ail oen. Ond mae'n golwg gan ni rwan yn troi i'r cyflyma o'r Cneifwyr yn yr gystadleuaeth yma ar hyn o bryd, sef Rhys James Davies, sydd yn rhoi y botwm coch i lawr, a'r oen i lawr i'w feirniadu. Fo felly yn gorffen y gyntaf yn y gystadleuaeth yma.